segir bara action. Þetta er gamall myndaveldag sem er löngu byrjar að taka upp. Já, já, já. Takk að þeir. Hæ, ég heiti Katla og ég í Atlas nemendafélaginu hjá Íþróttafræðinni í HR. Ég heiti allavega Gabriel. Ég er á öðru ári. Við erum allavega í Íþróttafræði og já, óslega gaman. Og í nemendafélaginu. Og í nemendafélaginu. Við erum bæði í nemendafélaginu líka. Við erum bæði stuðboltar. Stuðboltar. Elskum að halda stemningun uppi. Þannig að, já, við fáum, erum með svolítið, já, svolítið meira frelsi í okkar námi. Við fáum svona leik okkur aðeins meira. Við líka, það eru allir hérna með bullandi að ég hátti og virkni og allir vel gíraðir í íþróttafræðinni. Þú veist þig, sko. Og það var mikilvægt að fá að hreyfa sig allan að tvisar viku sem við fáum að gera. Já. Sund og fimleikar og handbolti og fótbolti og judó og hvað eina sko. Já. Geggja gaman. Það eru margir sem eru kannski mæta mér í skólanum með svona hugsunáttinn. Þarna, eða þú veist, ég ætla bara að einbeita mér að náminu. Já, og ég ætla ekki að vera, ég er ekkert alltaf eignast vini. En þú veist, ég er búin að, ég ætla hana persónulega, þú veist, ok, ég er í háskóla. Þú stendur mig ekki betur og ert með félagsskapin í kringu því til þess að, svona þess að, það léttir undir. Já. Var þess að ræða, hvernig gengur þessu, hvernig gerir þú þetta, þá gengur miklu betur heldur en maður bara einn eitthvað að strekla við það. Ég er líka bara búin að læra miklu meira frá samningundunum mínum, þú veist, þó að séu efnir eða bara hvernig ég á að haga mér og þú veist, koma fram heldur en í náminu skilur. Þú veist, ekki erfir á náminu. Nei, sjálfsög ekki, en maður bara, veist, maður er alltaf að læra nýtt tricks og svona. Já, sjálfsög. Þetta er svo persónulegt og maður, einmitt, maður líður aldrei sem maður sé tindur eða þessi veit ekki hvað ég heiti eða eitthvað. Það er gott neti kringum hann. Mjög gott neti kringum hann, algjörlega. Þannig að. Og líka er mér gott neti á milli eins og að tala við árin sem eru á undan ef maður er ekki viss með eitthvað fag, þá getur maður alltaf að fengið hjálp og við erum rosa gott tengslanet við atvinnulífið. Já, ég var einmitt að hugsa. Já. Eins og við förum í verknám og svo förum við að fylgjumst með og ég er svo spenntur fyrir verknám. Ef þú stendur vel, þá bara eru svo mörg tækifæri. Þetta er rosa gott að kynna sér nýja hluti og svo eru líka með síðu þar sem að allir íþróttafræðinemar nemar eru. Þannig að það vanta. Já, með kennurunum. Og líka þannig að það vantar einhvern kenna í íþróttaskólanum í Kópavogi, þá er bara heyrt í okkur, þannig að það eru atvinnu tækifæri út um allt. Já, ég ætla Sissi sé búin að bjóða mér svona fjóru sinnum að þjála fótbolta í fimmtaflokk, sko. Já, já, ég fekk hringingu að kenna sund. Já, það er nefnilega. Vera sundþjálfari. Já, kennarnir eru nefnilega svo í þessu, þeir eru ekki bara að kenna. Nei, nei, nei. Þeir eru út í atvinnulífinu að vinna. Líka, þú standi vel. Já, og þetta er bara búið að vera ótrúlega skemmtilegur tími og ég bara mæli svo eindriði með þessu. Já. Og ég ætla bara að auðvitað þess má að eiga allan eitt ár. Ára eftir. Allan eitt ár. Já, sko. Það getur alltaf að fara í masterinn. Já. Já. Þannig að bara vonum að sjá sem flesta íþróttafræði. Algjörlega. Á næsta ári. Og bara skráðu ykkur. Annars komið að bönka með okkur. Já. Þið viljið það ekki.